أشكر الله عز وجل الذي يسر هذا اللقاء. الحمد لله, imi Sidi Ṛebbi yessemlal-d yakk atmaten-agi d nwali, Allah ibarek, di lqaɛa am tagi di Beclul. Ferḥeɣ aṭas, aṭas. Qqaren anda yezwar wul, itbeɛ-it uḍar. Anda yezwar wul, itbeɛ-it uḍar. فنحمد ربي سبحانه عز وجل، لأن الشكر يديم النعم. Tis snat, cekkreɣ bezzaf jemɛiyat Asirem. Akken yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ferḥeɣ imi k-ssneɣ akked l'équipe-inek. Aṭas, aṭas. Akken yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ferḥeɣ imi tefkam-as Asirem. Isem yelha mliḥ. Xaṭer ddunit i d-ittaken afud, ifadden i umdan, ma yesɛa asirem. Ma yella ur yesɛi ara asirem, dayen. Ɛaks asirem d layas. Akka? Layas diri-t. Layas diri-t. اليأس يقتل الفضائل في النفوس. Layas yetthuddu amdan, walakin asirem yettak-d ifadden.